Ama khan ke kuribole dise. Koa nisna ama khan Nagaland te ceasefire monitoring group laga chairman. Tai Kohima para ahi kena aji morning para NSCN-K Niki group ke log paise. Etu hua logote ama khan ke bi log paise. To opinion to ekta phale bi, ekta phale bi. Etu journalist khan para bi huni kena ama khan ekelot Kohima para ahi ase. Chumu para ahi ase. Etu para ama khan yate, etu Ao laga akila nohoi. Etu extortion, nai to illegal taxation, kun group hoile bi, kun organization hoise koile bi, abduction laga, death threat laga to, etu sob to Naga manu laga, etu issue ase kuri kena ama khan jani ase. To, etu phone call support khan ahi kena, apni khan hi akila nohoi de. Ama khan Naga youth khan sob ase kuri kena, achanak hoise koile bi ama khan 1 baji de Saramati Hotel te ama khan meeting lua time te, ama khan interim Dimapur area Naga Youth Organization kona khulise. Etu first time enika extortion, kidnapping, abduction, death threat khan laga ama khan bishi huni thaka laga to, etu laga incident hoi kena ama khan ke jama kuribole parise. Tate ama khan interim body te ama khan majo te president ekta ke select kurise, Aka Rengma. Aur yate ama khan jai kena ki kotha koise, ki kotha koise, etu khata para koi ase. Sabi, ama khan sob chokra ase. Ama khan sob koa nisna mon bikha para, aji 1 baji, 2 baji para apni khan jama kuri ase koa para, ta khan bi mon bishi ekdam chinta hoi kena, aur ama khan bi apni khan yate jama hoi kena thaka para, ama khan tai khan ke bi ki reply loi jabo, apni khan para reply nidia tak to ama khan bahar na jabo kona ama khan iman time lua ase de. Etu para apni khan bi buji lobi. Ama khan to youth khan ase, khon gorom ase, ekbar kuribo koile to life bi sacrifice kuribo kona kura manu ase. Etu para apni khan ke bishi khushi pai dia ase de. Hoile bi yate tai khan bi rules para bind kuri kena thaka, alag alag tai khan designation kuri kena officers thaka khan bi, tai khan bi ki paribo, ama khan laga problem, ama khan laga issue to hudi kena tai khan kuri ase. To ama khan consensus kuri kena, etu first time form hua to ama khan etia full fledged hua nai. Tribal apex body laga blessing Dimapur base khan to loi kena piche te ama khan to etu ama khan full fledged hobole ase. Etia to interim he ase. Etu para ama khan log pai kena aise. Etu para morom para tai para uthi kena kotha koa time te bhal laga bi kobo pare, bia laga bi kobo paribo. Ek dui din jonum hua laga organization he ekta ase de. Etu para morom para apni etu ama khan laga Naga leader ke respect kuri dibi. Ama khan khushi pa laga, bia pa laga bi ase. Hoile bi ama khan kini kana etu jama kuribole napara laga, etu laga issue, etu laga incident para ama khan jama kuribole parise, etu hi khushi pabo lage ama khan. For too long, we have fought it single-handedly. Ekta ekta alag alag hoi kena thakise ama khan sob. Hoile bi problem tu ki ase? Etu para ama khan etu jama hua tu 6 August te Naga manu khan sob jama hoi kena, youth apex body khan sob jama hoi kena, ama khan ekta Naga Youth Organization thakibo kona resolution te Dimapur te to form hoi jaise de interim body ekta. With the blessing of, I believe, all the participating youth apex body based in Dimapur. War ekta te na, hunibi de. War ekta te battle bishi ase. Ami khan ekta battle to jitise. And we have so many battles to be fought. To enika ami khan, olop misunderstanding kura nishina enika hala kurile toh dusra battle toh ami khan nijitibo toh. Toh etu para ahibi na, ami khan aro khilibole bishi ase toh. Toh etu para leaders khan ekbar rukhi thakibi na, leaders khan ekbar rukhibi, aro moi laga biswas ase, ami khan leaders khan para ki koise etu ami khan bi bujise, enika moi laga biswas ase. Hoilebi koa nishina etu hari kena ami khan ja laga nohoi de. This is the first night. First night ase etu. Toh ami khan we have jitise aro ami khan aro khilibole ase. Toh etu para leaders khan ekbar rukhibi, ena hoina ami khan aji rati tate khotom kuribo. Convener matlab to buji na nubuje? Taxation laga naam te extortion, kidnapping sob moi logot ahe, Naga manu business khan. Ami bishi gusa uthe, marile muki first maribi kurna moi to jhagara kuri de. Naga manu nijor la bhai bhoni khan Nagaland te business kuribo na parile kote kuribo? Murile bi bui nai. Ami ekta khata logical ekta apuna khan te explain kuribo mon ase. Aji ceasefire monitoring group chairman ke hudise, ceasefire ground rules to either it is defective or the ceasefire chairman to ineffective, nohole to etu ceasefire ground rules to intentionally Government of India pra Naga manu ke bhangabole hali dia ase. Etu tinta kuntu ase hudise. Tai bi admit kurise, tinta de tinta bi ase de etu. Verbally ase etu to, off the record. Now, 1997 de ceasefire sign kura time te duita group thakise, NSCN-K, NSCN-IM. Ekta to NNC thakise. Itya 25-6 group ase. Kun karne ase to? Ceasefire ground rules thik nohoa pra ase. Moi khan ke na pagla banai ase Government of India pra. Gift wrap te na time bomb, chemical bomb hali kena, mithai olop hali kena dise, mithai te bi poison hali kena ase. Aro bithor manu bishi bhag mithai to khai kena pagla hoi ase de. Aji moi koise ceasefire ground rules chairman ke, toma khan Government of India la policy karne moi khan Naga manu jhagara kuribole dibole la plan to success hobole iman dur nai. Moi khan ekjon ekjon ke jhagara kuribole la time nohoi dia. Naga manu khan suku khulibi, dimag cholabi. Government of India la plan te moi khan nigiribo. Aji manu bishi allow kuri rakhise, camp jai kena camp attack kuribo, kun loss hobo? Thik ase, khushi napai nohoile bi moi khan, aro tate Delhi pra kunuba manu tali bajai ase de. Ama khan etu kurise koile, tali bajai ase, etu karne na, ceasefire ground rules to modify kuribo lage, change kuribo lage koa de, tai koise, tate to ami la responsible nai, that depends on the Government of Nagaland and the Ministry of Home Affairs. So we leave it up to the Government of Nagaland to take care of this. 60 MLAs to takam bi, I think they are representing the people, so they should get up and start to talk about this. Itu sal majudi change kura na gole, tate to problem hobo. Itya ekta kotha kobo mon jato, Naga youth khan sob ekelogte ahibo parise. 25 faction kile ekelogte ahibo napare? Takhan bi ahibo lage de. Ha. Aro parent body khan, parent body Naga maju de parent body ekta bi ki nai. Itu prai moi khan alag alag hoi ase to aji. Moi khan India manu laga plan de slave hoi ase. Itu pra, itu koi ase, apuna khan wise decision lobi, ama khan India manu la tune di nachibo na, moi khan dimag cholai kena kam koribo, itu apuna khan nijor decision lobi koi na ekta appeal kuri ase. Dimapur te thaka aro Chumukedima Niuland te thaka khan kiman tribe para youth khan yate jama kuri na ase. Apuna khan sob ke bishi khushi ase, bishi khushi pai ase bole khobor ekta cholai di ase. Kele mane aji apuna khan yate khara kura toh etu ama khan sob nimite bhal hobo nimite mon di kena khara kuri ase. Etu para amar OMD Council para apuna khan sob ke bishi khushi kotha ekta cholai di ase. Aro second day apuna khan aji 1 baji para yate jama kuri na ki khobor ahibo bole rukhi ase. Bishi dukh ase. Aji apuna leaders khan para ki khobor ani kena ase, tar khan bi para tak discussion loi kena, ki decision loi kena ahi kena ase, tar khan etia apuna khan logot etu khobor toh di dibo. Etu homoi te ama khan sob etia apuna leaders para koa nishina, etia first aji starting ase. Aru yate amar Aoyim te area para he etu la shuru kuri ase. Etu nimite amar Aoyim te council para yate youth khan kiman jama kuri na ase, apuna khan ke ekta kotha request kuri ase. Aji khotom hobole nohoi, ama khan etu success kam success noha tak ini jai thakibo. Etia khai khotom hobo nimite sob manu monot te etu nahibe. Lahe lahe steady kuri na kurile jodi kam toh success hoi jabo. Hoileo etia koina khara kurile jodi bhal bi pabo pare, ama khan noksan bi hobo pare. Etu karne amar council para request kuri ase, aji ama khan Hoho alag alag para jama kuri na ki meeting jai kena meeting para ki khobor ani kena ase, tar khan para ki koi sob manu para etu mani thakibe. Tar khan para ki koi etu manibe. Bole jodi etu amar Aoyim te council para etu kotha cholai di ase. To aji din para bishi dukh kora ase, rati hoi ase, kali bi din ahibo, porsu bi ahibo. Etu nimite sob para steady kuri kena, bhabi na kuri kena, apuna khan sob para decision toh bhal ke lobi de. Decision toh bhal ke lobi de bole amar council para cholai di ase. Aru amar council para ki kotha koi ase, tate apuna khan sob para bhabi na kuri kena kotha kuri bole etu ekta duta kotha cholai di ase. Moi aji Dibu Pahar, Ao Youth Forum President, eko alag takan koa tu repeat nokoribo. Hoile bi na, khushi pala janibo kobo mon jai ase dei. Moi khan yate Naga manu khan kiman jama hoise. Apuna khan ke sai kena na, India te hilai di ase dei. System pura hilai di ase dei. Moi khan ke sai kena. Apuna khan para, moi khan ke yate few members, etia interim body kuntu select kuri dise, moi khan para para tak etu fight kuribo. Etu fight kuribole apuna khan nathakile tu moi khan naparibo. Etu karne moi la appeal tu morom para aji tak kinika apuni khan shanti kurina ahise, moi khan enikai shanti kuri kena etu la battle tu jitibo de kurina etu Ao Youth Forum Dibu Pahar para koi di ase. Etu apni khan la Dayo ke bi bishi thanks di ase, tai khan initiative loa karne aji mohan 18, 19 Naga Youth Tribal Organization based in Dimapur, mohan ahi kena log kuribole chance paise Hotel Saramati te, which includes some few student bodies bi ase, including DNSU, Diphupar Naga Student Union, Naga Youth, Diphupar Naga Youth Organization. Aro enia scattered organization, mohan tribal organizations kiman ase, almost sob tu ahi kena log kuribole parise. Enia kurina deliberate kuri kena jai thaka time te, mohan ekta common platform thakile tu bhal hobo, because the issue that the Dayo is fighting is a common issue. Enika ekta kotha tu ulaise. Enia kurina common discussion kurina ja time te mohan laga apex body khan, every tribe la apex body khan bi ekta NCD la under te ahi kena thaki ase. Student khan bi ahi kena DNSU la under te thaki ase. To ami khan youth khan bi ahi kena ekta body la under te kile thakibo naparibo, ekta umbrella under te kile thakibo naparibo koi kena ekta Western Naga Frontal Youth Organization koina etu interimly etu set up kurise. Set up kuri kena tate etia mohan members thaka tu eni interim ase, kali porsu mohan full fledged kuribo with consultation with other apex bodies. To mohan etu form kuri kena etu issue tu jai kena tackle kuri sabo. Eke logote Dayo laga initiative te ami khan sob jai kena ekbar tackle kuribo koina aji tu jai kena CFMG chairman ke etia log kuri kena ahi ase. Ami khan kali porsu Hotel Saramati te resolution pass kuri kena tai khan ke ekta appeal letter likha hisab te demand letter 48 hours la deadline di kena demands dia majote youth leaders khan kunba ahi kena etu suggestion di kena ami khan unanimously decide kura tu factions khan laga designated camp khan tu para tak mohan public inhabited areas khan te tu narakhile bhal, etu tu remove kuri dile bhal koina etu jai kena mohan tahan ke appeal likhina rakha tu aji CFMG chairman pra reply dia hisab te tu etu designated camps khan tu set up nokura age te village council khan laga, respective village councils khan laga NOC obtain kure koise. Etu obtain kura piche te he designated camp tu set up kuribole de koise. To etia tahan la designated camp kot kot ase, etu tu hoile to village council khan laga opor te he hoise. They can, if they want, they can continue to host the designated camps, or if they want, they can, you know, withdraw their NOC that they have already issued. Etu ekta ase. Second to, etia aji morning te before mohan youth bodies khan ke meeting te log nukura age te etu ceasefire monitoring chairman to etu ami khan laga Niki laga faction khan ke mati kena meeting kurise koi. To inia time te Niki khan pra, tahan pra written te bi di kena ase that tai khan ceasefire ground rules tu mohan pra break kurise koina tahan acknowledge kurise. Aro etu culprit duita tu tai khan kinya kinya hoile bi etu duita tu tahan pra loi kena ahi kena through the ceasefire monitoring supervisory board, through them tahan etu ani kena hand over kuri dibo, ena koina assurance ekta dise CFMG chairman pra. Brothers khan, apni khan etu nuhunibo koile tu kobole naparibo de, etu pra morom pra hunibole dibi na at least. Ekbar mon lamba kurina huni loile moi request thaka to. Ami khan bi apni khan la sentiments tu share kuri ase. Hoile bi tai khan pra bi namana bi nohoi, tai khan pra tahan nijor laga galti tu tahan pra acknowledge kurise. Aro plus tai khan mohan logote fully cooperate kuribole karne assurance bi dise through the ceasefire monitoring chairman. Etu karne aro further course of action bi nalobo, enia la kotha bi nohoi. Apni khan ekla nohoi, ami khan 19 Naga tribal youth organization apni khan logote ase. We are together in this. Aro etia after apni khan bi iman deri bi hoi jaise, etu pra apni khan ke eni thanks janai dibo aro etu khobor janai dibo koina aha laga ase, nohole to even etu piche te bi ami khan apni khan la leaders khan logote, elders khan logote meeting bohibole ase, so that we can discuss the further course of action. Etu pra apni khan mon lamba kuri kena thakibi. Moi to Naga khan la, ene sob apni khan la, kokai bhai Naga tribe khan laga side pra moi apni khan ke appeal kuribole mon thaka to, ami khan para tok try kurise, ki kuribole ase kurise, aro tahan pra assurance di kena ase. Etu pra apni khan pare mon lamba kuri kena, aro outcome tu rukhi lobi. Etu he moi apni khan ke janai dibole mon ase. Alag manu nohoi, ami bi Naga manu ase. Irijung Naga. Title eku laga nai de, Naga. That is the sentence. And this is the first time. Etu first time ase de. Iman sal piche de 19 tribal bodies ekelege aise. Etu dimag te thakibo de. Ami bi khun gorom ase to. Moi bi rasta te jana, moi bi hajiri kurina, moi nijor la pet pala manu ase ami. Ami laga poisa, kun la poisa nohoi, ami khushi hoise koile dibo. Ami khushi nai koile to kun ke bi nadibo. Etu karne moi bi hala kuribo pare to, hu, hu, hu kobo pare to. Hoile bi dimag thaki na khelibo lage to. Iman sal mohan rukhi rukhi na, mohan unite kuribo napara to aji etu Naga la cause ase de, khali Ao khan la nohoi. Etu karne dimag thaki na hala kuribo lage. Dimag thaki na war kuribo lage. Dimag thaki na jawab dibo lage. Etu karne age te ete bohi na apni khan hala kura tu olop mon bikaise. Ami khan tu alag nohoi to, ete boha tu. Ami khan bi public ase to. Time mohan nijor laga time ulai na, mohan Naga manu, Naga brethren khan khara kuribo. Bishi dukh paise. Enough is enough. Na nohoi. nisina hoi na nohoi? To morom pra leaders khan la huni dibi, because we are representing you, and without your blessing we cannot do anything. Ami chalak ase, ami chalak ase koile to itu laga, itu interim body ula pichete ki hoise koi dibo ami. Story to ki koi ase huni lobi. Western Naga Youth Frontal Organization kura pichete achievement ki paise? Jaina Niki Sumi khan laga itu camp tu raid kurise police khan pra. Tu poila tam kuribo parise? Ha? Mohan ekta hoa pichete kuribo parise to. That is the achievement. And even the police authorities, police authority khan kam kuri ase. Mon dina kam kuri ase. Kun karne kuri ase? Ami khan karne kuri ase na, etu karne my dear publics, my dear youth. Morom pra huni lobi. Itu tribal bodies, itu form kura tu. Ekbar bi mohan inia, ekbar bi ina boha nai de. Mohan nijor la colony, mohan nijor la busti, mohan nijor la organization confine kurina thakise. This is the time. Let us not, mohan laga decision ba hastily mohan itu decision tu nalubo lage. There is always a process. Step by step, step by step thake. Mohan icha hala kuri ase, itu karne tu mohan ekelogte buhibole para nai to poila time te bi. Mohan understanding alag alag thakise to, hoile bi this is the first time by God grace one mindset hoise ami khan ekta hobo. Ami Zeliang nohoi de. Ami Zeliang nohoi. Ite Ao nai, ite Lotha nai, ite Sumi nai. Chakhesang nai ite, ite Naga youth khan ase ite. That is the achievement. Itu karne mohan aji ite hala kurina mohan war jabo, itu kuribo, itu kuribo without listening and without listening to your leaders, ina ase koile tu form na kura bhal ase. Let's fight on our own. Apni ekla kuribi. Ami khan bi icha mohan bi ekla kuri kuri na ina dukh paise to, itu karne ekta common platform aise. This is the platform where we can change. Apni khan aji ite bohi ase, hoile bi ghor te ama ase to, apni khan la baba ase to, ami khan la buini ase, ami khan la bhai ase. Itu khan ke kun protect kuribo? System ba jabo lage to, we need to be in the system to change the system. Itu karne ite kiman jon youth khan ase, gorom ase, ami bi apni khan nishina gorom ase. Apni katibo pare koile to ami bi itu la khun ase, Naga la khun ase, katibo pare. Khara kuribo pare, kotha kobo pare koile to ami bi ase. Hoile bi there is a process. And I'm in this position because of listening to my leaders, my elders, moi la baba khan, moi la ama khan. Aru mohan ite interim body icha bana ase. This is just itu starting ase. Aru apex, itu tribals khan laga, tribal khan la blessing, mohan laga baba ama la blessing loina full fledged ulabo itu. Hoile bi apni khan itu te cooperate na kuribo koile to ami khan bi takot nai. Ki karne ase koile to ite leaders, we are nothing without you people. Itu karne support kuribo lage. Pani gira time te bi ahibo lage. Sunlight mara time te bi ahibo lage. Naga la cause kua time te sob manu khara kuribo lage. Suku pani imane girabo. Suku pani imane girabo. It's time to change. And we are going to change the system by being in the system. And we have to listen to our leaders. By your blessing, we are here. By your blessing, apni khan la blessing karne ite ase de ami khan. Apni khan la blessing karne ami khan ite ase. Itu karne hath uthai na apni khan ke prarthana kuri dibi. Leader bhal hobole karne, poisa la jaga te na giribo karne, ism la jaga te na giribo karne, hath uthai na blessing mangila apni khan mohan ke dibo lage. Itu karne request kuri ase. Aru kotha kura time te, kotha kura time te bishi ulta pulta koise koile to maaf kuri dibi. Hoile bi ekta duita mon pra koina apni khan accept kurise koile to morom pra ami khan ke apni khan la leader accept kurina apni khan ke blessing kuri dibi de. At least ami khan side para aru public khan, tai khan leaders khan mili kena etia tu situation tu etia tu normal te ahise, subside hoise. Kia karne na? Okay. Ami khan ifale, especially for the safety of the public, we are there to safeguard the public. Okay. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.